Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ssewweɣ rruz s weksum akked tǧilbant. Ad teḥwiǧemt, bɣiɣ ad rreɣ i weksum ad yeww di la cocotte. Aksum, ayen i tessamt. Ad tsuqmemt tlata tzuɣlin n zzit. Ad teqlimt à petit feu. Ama yeqli mliḥ mliḥ, ma yeqli ad d-uɣal ɣur-wen. Tura mi yeqli uksum, ad as-ternum tibṣelt. Ad tgezmem akka, imuṣen imecṭuḥen. Yak tlata teflusin n ticcert. Ad ternuḍ daɣen ad teqliḍ akka, lebṣel akka ma yeqli. Yak ticcert. Ad ten-teǧǧeḍ akka ad qlin cwiṭ. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ifelfel aberkan. Cwiṭ. Akka. Cwiṭ n curcuma. Cwiṭ n gingembre. Cwiṭ kan. Ad ten-terwiḍ akka. Ad teǧǧeḍ daɣen ad yeqli. Ad yeqli cwiṭ akka. U même temps aql-i sseḥmuyeɣ aman, ad s-uqmeɣ, i wakken ad belleɣ fell-as la cocotte, ad ten-neǧǧ ad yeww. Tura mi yeqli uksum, yak d lebṣel d lqaqer-agi, ad as-nesmir aman yeḥman. Alamma tɣummeḍ yakk uksum-nni, i wakken ad yeww. Mazal. Ma ixuṣ aman ad s-ternuḍ. Maca ad teǧǧeḍ akka kan ad yeww, ad yeww. Axaṭer aksum yettemxalaf, abeqri, aɣelmi. Nekki d aɣelmi, ɛla kulli ḥal. Bṣeḥ neǧǧa ad yeww. Tura ad uɣaleɣ ɣer rruz. Tura ad ssewweɣ rruz. Ad teḥwiǧem i rebɛa neɣ xemsa n tjuɣlin timeqqranin n zzit. Ad as-ternum tijɣelt n margarine. Tefsi akka. Ad tesmirem ɣer-s 400 gram u 50 n rruz. Am akken ifurren, ad teǧǧem ad yeqli. Ur tettakasem ara afus-nwen seg-s, akka kan tqellim, arma ibeddel la couleur. Ad teqlim, ad teqlim, ad teqlim. Mi ara d-yenṭeḍ, teǧǧem ad yeqli akka. Azal n 10 dqayeq sans, bla ḥbas. Ma twalimt ibeddel la couleur, yuɣal cwiya rose, ma d amellal ad yuɣal transparent, ma d awraɣ akka ad yuɣal doré. Ad tsuqmemt, ad s-ternumt yiwet n tebṣelt. Ad tgezmemt akka cwiṭ cwiṭ. Snat n tḥebbuyin n zrudiya tilemmasin. Ad tṛebbiḍ. Ad teǧǧeḍ daɣen ad qlin. Ad qlin daɣen wigi, akka. Ad teǧǧeḍ ad qlin cwiṭ. Ad s-ternuḍ yiwen n Jumbo. Yiwen n Jumbo. Ad tsuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ kan, ilaq ad tettarraḍemt. Cwiṭ n gingembre, curcuma. Cwiṭ ifelfel aberkan. Cwiṭ kan, axaṭer la sauce tessa. Tessa yakk wigi. Ad tt-teǧǧemt ad teqqim akka. Ad tettassamt kan ma ad yenṭel neɣ ad yeḥreq. Mi yeqli lebṣel tura yakk d ẓrudiya yakk d les épices, rruz yakk, wa yekcem deg wa, ad s-ternuḍ taǧilbant. Taǧilbant-agi, tin ur nesɛi ara, ad tuqem azemmur. Ad teǧǧeḍ akkaki. Ssewweɣ-tt ciṭuḥ deg waman. Ur d-yetteww ara. Atta. Ad ten-teǧǧeḍ daɣen ad ddun akka cwiṭ. Mi qlin cwiya yakk akka, tura. Tebda ara tneṭṭeḍ. Ad s-d-smireɣ aman-nni deg i ssewweɣ taǧilbant. Ad t-ǧǧeɣ ad yenṭeḍ cwiṭ. Ad t-ǧǧeɣ kan akka à petit feu. Uqmeɣ-as cwiṭ kan n waman bac ur ineṭṭeḍ ara. Ad rǧuɣ tura alma yewwa uksum. Ma yewwa uksum, la sauce-nni n uksum ad d-smireɣ ad ikemmel yis tiwwit rruz, bac ad yesɛu lbenna n uksum, ad tekcem mliḥ lbenna n uksum. Ma ixuṣ aman, ad as-rnuɣ aman. Bṣaḥ ad zwireɣ ad s-uqmeɣ aman-agi n uksum. Ma yewwa uksum ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura atan yewwa uksum, kkseɣ-t-id. Rruz-agi, tura ad as-rnuɣ aman-agi n uksum, ata. Wigi n uksum. Akka tura ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ma walaɣ-t yewwa, ur ixuṣṣ ara aman, yelha. Ma yella twalamt ur ixuṣṣ tiwwit, mazal ur yewwi ara, ad s-rnuɣ aman. Ata. Tura ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-t-id-sekneɣ une fois fini. Atan tura yewwa rruz. Atan twalamt ur yenṭiḍ ara, yewwa mliḥ. Rniɣ-as nekk ciṭuḥ n waman, parce que aman-nni n uksum ciṭuḥ ur t-iqad ara. Bnin mliḥ. Tzemrem ad tuqmem s uyaziḍ, tzemrem ad tessewwem daɣen s uksum. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.